Lawm tein a kan phanhtertu kan Pathian cu a min thangṭhat um ko seh. Nan dihlak cungah kumthar thluachuah phan ko seh. Nihin ah a rak chuak khomi nu le pa u le nau vialte nan hmaika ah thawngṭha chim dingin caanṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Nihin ah hlei in hmun dang ka dang in a kan pumhpi tu kan hawile vialte nan dihlak nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti zong vun chim chap ka duh. Nihin ah hin chim dingin kaa thimmi cu Isaiah a ngan pasarih a hme 14 zawn kha a si lai. Hmun hnih ah kaa thim i hmun khat lawng hi ka vun rel hmasa lai. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kum thar zing ah hin aho nih dah kan inn a kan pal hmasa bik ti hi kan nu le kan pa nih an ruah tawnmi a si. Kum thar zing ah min ṭha te nih an len hna ahcun tukum cu thluachuah kan hmu lai tiah an i ruah i min chia nawn nih an pal sual hna ahcun elaw kan lo ko an ti. Cucaah cun kum kum thar zing ah hin min chia deuh paohpaoh cu leng ah chuak hlah u ti zong an ti tawn hna. Min hi sining he aa ṭhen kho lomi a si. Bill Gates tiah a min kan theih si ahcun Bill Gates i a sinak kha duak tiah kan thinlung ah chuak colh. A mirum a sinak kha a hung lang. Messi tiah kan ti si ahcun World Cup Argentina kha kan mitthlam ah a cuang colh. Roger Federer kan ti si ahcun tennis a hung cuang colh ko. Simon Cowell kan ti si ahcun American Idol a hung cuang colh. Hitler min kan vun theih si ahcun uktu ṭhalo sualnak ngei lomi Judah mi million paruk an rak thihnak duak tiah kan thinlung ah a hung chuak colh. Min le an sining kha a hun i zu le kan thinlung ah khan rian a hun ṭuan, bia a chim. Cu bantukin nihin ah ka hun relmi Immanuel ti biafang kan hun theih ahcun kan Pathian cu a kan umpitu bawi a si ti kha thinlung chungah hin a hung chuak colh. Hi biafang hi atu i ka relnak zawn te le Isaiah a ngan pariat a hme pariat zawn le cun Matthai thawngṭha a ngan pakhat a hme 23 lawng lawng ah Bible ca chungah a um i cu ahcun Pathian kan sinah a um tinak a si ti kha Immanuel sullam zong kha cuka cun hun chim a si. Nihin kum thar zing ah hin nihin i ka hun chimmi le ka chim laimi vialte bia fang khat in i cinken awkah vun fun tuah tiah ti si seh law cu bia cu zeidah a si hnga tiah cun umpi timi te hi a si hnga tiah ka ruah. Umpi. Atu i ka hun relmi Bible caang hi Prophet Isaiah nih Judah siangpahrang Ahaz sinah a chimmi bia a si. Hi lio chan hi Israel pennak le Judah pennak an i ṭhen hnu a si. Cu lio caan ah cun Assyria siangpahrang hi a hong ṭhawn lingcing a si. A ram zong a kauh a samh thluahmah lio caan a hung si. Cu ahcun Israel siangpahrang le Syria siangpahrang an thin a phang i mahamai an tuah, alliance an tuah. Assyria nih rak kan doh tikah kan ṭhuat lai ti kha an ruat. Cucaah Judah ram zong kha Judah siangpahrang zong kan sinah i tel ve tiah an sawm. Asinain Judah siangpahrang Ahaz nih a thinlung tein Assyria siangpahrang pa tu kha aa bochan. Assyria siangpahrang nih Assyria tu nih hin a ka bawmh deuh lai, a toi ah kaa dor lai, a thlatang kaa dor lai, a ka himter lai tiah a ruah. Cu tikah Syria le Israel an thinhung i Judah cu an tuk. I voikhat cu Syria ralkap pawl Judah tuk dingah Israel ram an phan cang ti kha a hun theih tikah amah le a mi hna cu an thin a phang tuk hringhran i thlitu nih thingkung an hninh bantuk khin an i hnin tiah Baibal ca chungah Isaiah ngan pasarih a hme pahnih chungah kan hmuh. Judah siangpahrang Ahaz cu Syria le Israel nih an kan tuk lai, an kan ci, an kan cin kan hmih dih ko lai hi ta, ka thih cang ko lai hi ta tiah a ti. Thingkung hnin tlukin an ther an phang. Cu lio caan ah cun Bawipa Pathian nih a sal Isaiah sinah bia a chim i kha na fa Sir Jasub khan i ṭhit law hong kal u law a ti. Ahaz cu hong chim u. Amah cu i ralring peng in lungdai tein um ko. Lau hlah, awlokchong in um hlah, nan va ti lai. Mah cu bia cu harnak ton lio caan ah hin Pathian nih a fale siter a kan mi kha si. Ralring te nun lungdai te um. Lau lo ding, awlokchong in um lo ding kha. Harnak ton caan ah, lungretheih ton caan ah, ral ton caan ah, lau, thinphan, thingkung bantuk i i vamh kha Bawipa a bochan lomi hna, zum lotu hna nun Ralring tein um ding, lungdai tein um ding, Bawipa i bochan ding tu kha Ahaz siangpahrang pa cu hong chim u. A nolhmi cu a tangah na zumhnak a ṭhawn lo ahcun na hmun hrimhrim lai lo hi ti zong hong chim u. Na dirhmun a feh lo ahcun, na zumhnak a feh lo ahcun na hmun lai lo. Ralring hong pe u. An hong kal i an chimh an pa fan a duh lo. Assyria ṭhengṭheu a ruah hin Assyria nih a ka khamh lai ti kha a ruat. Asilo e, Bawipa na Pathian hi bochan ko law. Assyria hi hmailei ah nangmah caah aan hrawktu ding le aan thattu ding dawkaw a si cu na rawhnak ding a si lai. Bawipa i bochan ko. Bawipa sinah hmelchunhnak hal a ti. Ahaz nih a timi cu hmelchunhnak cu ka, ka hal lai lo. Bawipa cu hneksak del zong ka duh lo a ti hoi. Cu ahcun atu i ka hun relmi hi a si. Cuti Bawipa i bochan le hmelchunhnak ka pe, Bawipa na ka umpi ding le na ka bawmh ding hi ti kha zong kha Bawipa auh ding zong kha a hun i tim ti lomi kha Bawipa nih a lung a dong lo i a ti ṭhanmi cu kha hi tlukin minung ing na puanter pinah hin Pathian cu mu Pathian ing cu na puanter rih lai maw? Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek. Ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. A tangah Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Mah cucu Immanuel timi biafang aa rak i thawknak a hram cu a si. Pathian kha i bochan loin hmailei ah a kan thattu ding a simi, kan ral a si dingmi, kan rawhnak a si dingmi tu kha a ka chanhtu a si hnga maw, a ka bawmtu a si hnga maw ti i tlaih lio caan ah Bawipa i bochan ko, Bawipa tu hi dawk ah kan umpi tu si cu. Nihin ah hin cu hmelchunhnak cu kan pek. Fap nungak thiang nih fapa a hrin lai. Cucu hmelchunhnak cu dawk a si cu ti kha a si. Nu le pa, u le nau hna, fale hna, voi tampi kan nunnak ah hin Ahaz siangpahrang bantuk dirhmun ah kan dir ko rua ka ti. Kan nunnak ca hmailei ah ṭihnung a si te dingmi, ral a si te dingmi hi kan i tlaih caan le kan i bochan caan hi a tampi ko rua. Mah cucu minung kan tuanbia le kan sining hrimhrim zong a si i cucaah cun dakaw Mathai thawngṭha Mathai nih a ngan pakhat a hme pathum chungah a timi cu profet nih a hun a rak chim chungmi nungak thiang nih nau a pawi lai i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel sak a si lai ti a hung tlinnak cu si cu tiah a rak timi kha a si. Minung kan nunnak ah Ahaz siangpahrang pa nih Bawipa Pathian tu i bochan lo le a hmelchunhnak tu hal loin Bawipa umpinak tu ruat loin a ral tu aa tlaih lio caan i Bawipa bia rat bantuk khan kha thil cangmi kha a donghnak ahcun Bawipa nih kaan umpi ko hna dawkaw. Keimah hi nan Pathian ka si, aan khamhtu hna cu ka si, aan hupphengtu hna cu ka si dawkaw ti kha a run langhter i hi Emmanuel a hung tlinnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung i a hung chuahnak hin a si ti kha Mathai thawngṭha nih a phi a hun chuahmi cu a si. Umpi timi hi a biapi tukmi a si. Ahaz nih Assyria nih ka umpi seh, ka dirkamh seh, ka zuanhnawh seh ti a duh. Pathian bia tu cu keimah tu nih kaan umpi lai ti tu kha a si. Times magazine ah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih ah vawlei cungah Person of the Year an pekmi cu Ukraine President Zelensky a si. A luancia kum khat chungah hin vawleicung a minthang bik cu Zelensky. I Time magazine chungah Person of the Year an peknak kong kha Simon Schuster nih a ṭialmi tlawmpal te ka vun in hrawm ve hmanh hna lai. A timi cu President Zelensky hi ralṭhatnak cu i chawnh khawh a si. Courage is contagious. Contagious. Courage is contagious. Ralṭhatnak hi i chawnh khawh a si timi hi aa tlaihmi a si. Vawleicung ah Russia cu super power a si i Ukraine te hna cu zarh hnih bak ah hin ka lak dih lai tiah aa ruahmi a si. American zong nih cuticun a ruah bakmi kha si ve. February ni 24 ah 2022 ah khan Russia nih Ukraine cu va tuk ko. Cu tikah America zong nih hin America cozah zong nih Zelensky cu kan in lak lai an ti. Asinain a duh lo. Anih a thinlung ah cun ka ram hi ka umpi hna lai i ka umpi hna nak nih hin ka miphun hi an ral a ṭhatter hna lai ti kha a zumhmi si. COVID-19 lawng hi mi a chawnh lo cu. Tlangrai lawng hi mi a chawnh lo. Ralṭhatnak timi zong hi mi a chawnh ve ti si cu. E Russia nih Ukraine a tuk hlan thlaruk ah hin Afghanistan ah hin Taliban nih cozah an doh. An vun tuk America ralkap pawl kha Afghanistan in an vun kir le cangka tein Taliban nih cozah cu an vun tuk ciammam i an tuk hlan ah hin Afghanistan President Ashraf Ghani cu a zaam colh. Cu tikah rau lo tein Taliban nih Afghanistan cu a lak colh. Cu bantukin vawleicung ralpi pahnih zong ah hin an president hna le an prime minister nih hin an zamtakmi hna ram hi a tor. An zam le cangka te cun an ram cu ral tangah a tla ve ko. Sihmanhsehlaw Zelensky nih cun a ram a umpi tikah a rianṭuan hawi vialte a chawnh hna. Kha ralṭhatnak le miphun dawtnak kha a chawnh hna. A rammi vialte kha a chawnh hna. Ralṭhatnak a chawnh hna. Ram dawtnak a chawnh hna. Nun peknak nun kha a chawnh hna cu. I President Zelensky nih hin a chimmi, aa dirpimi le European Parliament te hna i a chim tawn lengmangmi cu amah nih a ram a umpi lawng kha si loin midang zong kha European pawl zong a va timi hna cu do prove that you are with us. Nan kan umpinak hi langhter u. Nan kan ṭanhnak hi langhter u ti kha si. Cucaah cun vawleicung ah super power a simi a ṭhawng taktakmi a si. Atu hnu zong hin zei a lawh lai hi hngalh si lo. Ukraine zong cu a lak zong cu va lak te ko hnga. Asinain kum khat chung tiang hi tluk i Ukraine nih Russia tei khawhmi hi mah kha si umpi timi kha si umpi. Umpinak kha an langhter. Mah cucu a biapi ngaingaimi a si. Nitin kan nunnak cio zong ah hin umpi hi a rak biapi tuk. Innchungkhur khar cio zong ah hin i umpi cio hi a rak biapi tuk. Veng le sang le khua le zawl le miphun ca zongah Khrihfabu ca zongah umpi timi hi a rak biapi. Cu lakah a biapi bik cu Pathian umpi kha a si. I Zelensky nih a chimmi bia pakhat atu i ka vun chimmi courage is contagious a timi he a hmaan bak tiah ka ruahmi cu kan hnulei November thla chungah ICBC mission team pali Kawl Lai Mizoram le Kawlram kan va tlunnak kong ah khan ka va hmuh. CNF Camp Victoria hi ICBC nih kum tam tampi cuka hmun ah UCCF ah pehtlaihnak percentage kan pek pengmi hna le thla kan campiak zungzalmi hna an si. Atutan khual kan tlawn i kan miphun chung har tongmi hna kan va tlawn hna ahhin va lut ta ve usih ti kha kan i tim. Asinain kan kal le thawng a thangmi cu Kawl ralkap nih Kachin ah bom a thlak caah minung 60 leng 70 leng an thi ti kha a si. Cu lawng si loin CNA headquarter zong hi vanlawng nih a rak hel i bom a thlak khawh men ti hi bia a leng. Cu tikah cun kan va kal i lampi ah an kan timi cu khah nan va kal lai maw an ti kal lai nan va riak lai maw an ti riak hlah va riah kha kan i tim lo zeicahtiah cun zan ah Kawl ralkap nih bom an kan thlak lai ti kha kan ṭih bak ko chungkhur khar zong nih khan kan pheih cio a kan pheihmi zong an i tel men lai tiah ka ruah i kan va kal i zanlei chun zan chun pathum hrawng kan va phan cu ahcun CNF hruaitu pa pawl kha an rak tling ngai. Pu Zing Cung te hna, Pu Thomas te hna, Pu Solomon te hna, Pu Zing Cung te hna kan kut an kan tlaih. Pu Thawng Za Lian te hna. Pu Thawng Za Lian cu zeitik tiang dah Kumoset pa nang na um lai kan ti. Teinak kan hmuh hlan tiang ka um ko lai. Mah tikah cun kan ṭhu hna i nan nan zeitin a si lai an kan ti. Tlawmpal ah kan kir colh lai kan ti hna an khuaruah khi har. Riak ko lo an kan ti. Mah cucu rianṭuantu upa pawl he bia kan vun i ruah. E mah cun siangsiang pa nih kan ṭhut lio pi ah khin a kut khi ti na vun ti. Zei dah si hnga ka ti a vun ka auh. Nute kha vun ti ve. Ena zong kha ti na vun ti. A thli ten khat leng bia kan ruah. Zei paoh si a riak ko si. Kan riak ṭhan hnangam ten mah zan cu kan riak ko. E ka ruahmi cu ralṭhat hi i chawnh khi a si cu i chawnh a si. Cucaah cun nun hi i chawnh si. Ralchiat zong hi i chawnh khawh si ve. Cun nun Pathian fale hna nih hin kan nunzia hi i chawnh khawh a si. Kan lungput zong hi i chawnh khawh a si. I i umpi timi hi a biapi tukmi a si. Dimin ka tuah lio i ka ka advisor pa hi Richard Ham ti si. Mah nih a chimmi cu a fapa upa bik khi voikhat cu a ti. Khrihfabu rianṭuan khi Pathian nih a ka fialmi a ka kawhnak a si ti khi na ruat bal ve lo maw tiah ka ti ti. Have you thought about ministry as a vocation? A ka ti i no way a ti ti. Ziah ka ti a lehmi cu you are never home a ka ti. Inn ah na um bal lo. Mah cucu a cauk chung zong amah cu biafang te cu a ṭial cu. Cucaah cun kum thong hnih kum 20 kum hnih ah hin vun in sawm kan duhmi hna cu kan dawtmi hna sin cio ah hin um cio usih, umpi cio hna usih. Kan umpi hna nak hi tette piah usih. Dr. Hem nih a chimmi hi a hmaan tuk ka ti. Keimah pumpak zong kaa siter tikah khin pastor te fale nih complain an tuah tawn bikmi cu kan pale nih hin an kan umpi lo ti kha a si. Mah cu a poi ngaingai. Inn ah kan um lo maw ti si lo, inn ah cun kan um lengmang ko. Sihmanhsehlaw kan fale nih silo kan nupi le nih an kan herh caan ah kan um lo tam tuk. An ngaihchiat lio caan ah kan hnemh hna lo caan a tam tuk. An vun an i lawmh caan ah kan telpi lo hna caan tam tuk. An ngaihchiat caan ah kan telpi lo hna caan, an pawng kan um lo caan a tam tuk. Mah cu pastor chungkhar lawng ka ti duhnak si lo. Nanmah cio zong nan si men lai. Nupi le hna zong innchungkhar khar ah hin umpi deuh hna u. Kan umpi deuh u. Umpi timi cu rianṭuan lo um kha ka chim duhmi si lo. Fale, vale, kan i lawmh caan, kan ngaihchiat caan, kan herh caan te umpi, theihpi, si khawh tawk bawmh, thazaang pek kha a biapi ngai tiah ka ruah. Mah cucu kan si cio. Fale zong nu le pa zohkhenh a haumi nan ngaih si ahcun na nu le na pa umpi deuh hna. Umpi hi thazaang a um tuk dawkaw. Mah cu si veng le sang le khua le miphun le Khrihfabu cio zong ah hin mah hihi a herh ngai tiah ka ruah. I umpi timi biafang ka hun chim tikah hin ka chim duh bikmi cu Pathian cu Emmanuel Pathian a si. Kan sinah kan umpitu, khua kan sakpitu, a kan ṭanhpitu a si. Mah cucu a biapi tuk dah kaw timi kha fianh khi chim ka duh caah khan kha kong kha ka hun chimnak a si. Zeiruang ah dah umpi hi a herh? Zeiruang dah Pathian cu Pathian umpi thengtheng cu a herh? Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si. Pathian cu zeizong vialte a hngaltu a si. Pathian cu a kan daw biktu a si. Kan zawn a kan ruat biktu a kan si. A kan kilvengtu Pathian a si. Cu amah umpinak tu i bochan loin zeidang zeidang tu hi i bochan hlah u si ti hi tuzing ah hin ka chim duh deuhmi tu kha a si. Pathian umpi timi hi a biapi tuk hringhran ti kha hun sim hun chim le hun in sawm kan duhmi hna a si. Isaiah 40 chungah hin zei ruangah dah Pathian nih a kan umpi le Pathian nih a kan hruai hi a herh. Siangpahrang ṭhawngṭhawng hna le bawi nganngan hna le mirum mifim mithiam nakin i bochan deuh ding a si timi hi Pathian a sinak hi Isaiah nih hin hika 40 chungah hin a ṭial le mah te cu nihin ah hin vun rel ṭhan ka duhmi a si. Isaiah ngan 40 a hme 25 khan ka vun rel hmanh lai. Pathian thiang cu aho he dah tahchunh khawh a si lai? Amah bantuk aho tal in um maw? Van khi zoh tuah u. Na hmuhmi arfi khi aho nih dah a ser hna? Ralkap phu bantukin a hruaitu hna nih khin a ser hna. Zeizat an si kha a hngalh i an dihlak in an min in a auh hna. A ṭhawnnak cu a lianngan hringhran ko. Pakhat hmanh an tlau bal lo. Arfi hi nihin ni tiang zeizat dah an um ti hi scientist nih an rel cawk lo. Billion zeizat dah an um ti hi rel khawh a si lo. Arfi hi ngaingai ahcun nika nika khin si cio. I nihin tiang ah hin scientist nih arfi a hlat bik an hei hmuh khawhmi cu a hlat tuk ah hin ceu a tlik khi light year in an tah i light year in 13.3 billion years a hla ti si. Nika le vawlei kan i hlatnak khi cu ceu a ratnak khi tah ahcun minute 8 lawng a hla cu a neih te. Sihmanhsehlaw arfi a tam tuk le an an a tam tuk ning le a hlat tuk ning khi minung nih a hmuh khawh chung tiang cu 13.3 billion years light years tiangin a kau. Mah cucu arfi vialte cu an zuang. Nika zong a zuang. Mah cucu ni cu vawlei nih a hel i a vun hel dih tikah kum khat a hung tlin a si. Cu arfi vialte cu zat riamruam a sertu cu ahodah a si? Kan Pa Pathian a si. Cu arfi vialte a reltu le an a hngal dihtu hna cu hodah si? Kan Pa Pathian a si. Cu arfi vialte cu an min a sak dihtu hna cu hodah si? Kan Bawipa Pathian a si. Cu arfi vialte a runpi in a zuantertu hna pakhat hmanh tlau lo te i a hruaitu hna cu hodah si? Kan Pa Pathian peh si cu ti Isaiah. Cucaah cun Isaiah chan hi an miphun harnak an ton caan a si. Hi harnak ton lio caan ah hin Bawipa umpinak hi bochan ko, zeidang hi bochan hlah u law ti kha a kan chimh duhmi a si. Arfi nunnak a ngei lomi arfi hmanh a hngaltu le lam a hruaitu Bawipa nih hin kanmah pakhat cio nangmah pakhat cio na nunnak hi a hngalh dih dawkaw na lam hi a hngalh dih dawkaw kilven le zohkhenh loin an um kho hrim lai lo ti khan nihin ah hin hun chim ka duh. Cucaah cun kum khat chung kar kan hlannak zong ah hin lam a kan hruaitu cu Bawipa he dawkaw a si ti kha hun chim ka duh. Cucaah cun prophet Isaiah in a vun pehmi cu Israel a si kun ahcun zeicahdah Bawipa nih ka harnak hi a hngal lo i ka caah hin thil a rem in a chia lo tiah na zai. Nan hngal bal lo maw, nan thei bal lo maw? Bawipa cu zungzal a hmunmi Pathian a si. Amah nih vawlei kha a ser dih, zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo a ti. Cu Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Naite ah Reverend Dr. Sikhia nih ka nun lamthluan timi cauk a ṭial i amah a nun kong a ṭial. A donghnak ah a donghnak lei ah a vun ṭialmi cu vanlai mupi timi tlangtar te vun benh i mupi cu a kong an chim tawnnak ah hin saram lakah a chan a sau bik pakhat a si. Kum 70 leng tiang kum 100 tiang zong khi a nungmi an um an ti. I mupi nih hin kum 70 a hung tlin tikah hin a biapi ngaimi biachahnak pakhat a tuah a ti. Mah cu cu zeidah si tiah cun niza le ni 50 chung harnak tuar ding aa thim. Hlan lio i namtenak a har deuhmi a hmur kha a hnual dih cang i cun hlan lio i sa rak sehnak le a tlaihnak a ketin vialte zong kha an bul cang i cun hlan lio i a zaang te rak zuan tawnnak i a hmul zong kha a ṭang hmul hna kha an sau tuk cang caah a khul a rang kho ti lo. Cucaah cun a hmul vialte a ṭang hmul vialte a thlongh dih. Lunghar ah a hmur kha thi chuak dih cikcek in a tat i a hmur a thlongh. A tin kha thi chuak dih cikcek in a tat i a tin a thlong. Cuticun rawl zong ei kho loin harsat tuar in ni 150 chung a um i sihmanhsehlaw ni 150 hong tlin tikah cun a thla a hmul an hung corh ṭhan. A tin a corh ṭhan, a hmur a corh ṭhan i hlan lio i a zuan tawnnak hmanh khan sang deuh in a zuang kho. Hlan lio ni a ṭhawn tawnnak hmanh khan a ṭhawng deuh i hlan lio i a mar a zannak hmanh khan a zaang deuh i amah a nunnak kha damlonak nih a hun phanh tikah harnak tampi intuarnak tampi a cungah a tlung. Sihmanhsehlaw a vun ṭialmi cu Bawipa sinah Vuivainak ka ngei lo. Bawipa ka mawhchiat lo. Bawipa nih ka tonmi hi mupi nih ni 150 chung harnak a tuar i thazaang thar a lak bantuk in Bawipa nih lakter a ka duh caah a si ti kha ka zumh i Bawipa caah Bawipa cungah hin kaa lawm ko ee. Hi tuak lio caan chung zongah hin Bawipa nih a ka umpi ko tiah a ṭial i ka rel i ka lung a ka suk tuk hringhran. Nu le pa u le nau hna fale hna a luancia caan i kan tonmi harnak hna le a luancia kum i kan tonmi ngaihchiatnak hna vialte lungretheihnak vialte hi mupi a tin aa thlongh i harnak a tuan caan bantuk a ruat ko hna usih. A kan umpitu Bawipa kan ngei hi Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la ṭhan hi an zuang ṭhan hi cu Bawipa aa bochanmi mupi bantukin a zuangmi si ṭhan hram u law ti kha kum thar zing ah hun in sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi chung Bawipa hna thlak ahcun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.